Ako yan. Ay, wag anak. Ay, sino yan? Birthday nga ni Kelly. Happy birthday to you eh. May Ma'am. Ayos. Yung KG lang kasama na? Wag dahil. Ay, parang ko siya. May bisita pang pesa at may 5 minutes na pang tawag pa. Ulit. Ma'am. Ito lang meron. Happy birthday mo? Ay, sabi mo kay papa mo, kay daddy mo, dali. Daddy. Asa si daddy, dali. Daddy, kamo, daddy. Pam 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 pararan tan tan. Dali na, dali. Dance na. Tan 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 tararan tan tan. Tan tan tararan. Tan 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 tararan. Tan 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 tararan. Hinabakan kasi ni Kelly. Ika. Tada! Dance na anak, dance. Bigay mo sa kanya. Perang niya pala. Babalik yan mamaya. Ay, sabi mo kay daddy mo. Sorry. Ano sabi mo kay daddy? Dali. Itoy. Papanoorin niya yan. Hello, daddy, kamo. Ingat ka dyan. Sabi mo. Ingat ka dyan. Umalis ka. Smile. Shake ka. Smile. Ganyan ka. Babay na. Babay na kay daddy. Dali. Bye-bye. Bye-bye, kamo. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.